Ngarana buang memantrau tuh tawang beli. Janji buang memantrau. Ulian sesari nih. Kone mangku harus tulus ikhlas jadi sesari obat abit ye. Coba beli berpikir meli gento 1.800.000. Meli gento 1.800.000. Sangku ben 100. Sangku ben 100 1.900.000. Pengerti satirto ben 50. 1.950. Udang mangku ben 50. 2 juta pas. Baju aja kamen aja saput ben 50. 2.250.000 pas. Tukudo total jenderal tuh. Plus ongkos mulai ketabanan ngedeng ke kelungkung 2,5 lah. Nah 2,5 juta. Pas tugas cang manuleman nebusin segitu. Oh nebusin nganggon badan penebusan lebang mata. Oh di Prasdak Sinau Pejati tawang beli. Engken. Sesari panak liak isin. Dong. Kayak kena Cino. Ratno dia mangali. Oh. Mang tali ben sadorecak misi uwe. Mang tali ciman. Oh. Pantes Cibuang memantau. Coba beli berpikir. Oh. 2,5 juta total jenderal cang maro dadi mangku sarinin 5 tali ben pidan cang balik modal. Coba beli berpikir. Sing dadi ketau. Man. Aku harus tulus ikhlas. Mungkin sesarini teko tuh sesarini sekalau. Sesarini sekalau lo pasti kalau ngadolen. Tuh kan menurut beli. Pelih tuh. Nak cang beda konsepnya. Konsepsi dari mangku. Cang lah kuranan mangku istri cang demen mempayas. Parfum negen Caroline Herrera 212. Wush. Make up nih. Ian 5 tali pidan cang. Pantas sebukuran si tepuk. Beli kumuh melalui ke sablon. Apanya cetak lagi. Ke sablon, ke salon. Kurencana nak mulu demen mempayas. Oh demen mempayas. Awang beli sebulan tas gitu. Ngomong cang jak sangat derbe karyo. Petakon sangat derbe karyo kapening cang. Jero mangku napi mawinan jero mangku durung mau Banten. Anu to yang dadi pen peneang sesari ini peneang. Oh cina ge pang menek sari ini. Menek sesari ini. Nage cing lebihan. Oh. Kengke lade ini. Metakon sesari kudo tage niki jero mangku napangnya lancar mantrone sesari soroh. Soroh. Oh. Oh artinya soroh apa nih? Soroh itu apa? Klan. Wangso. Wangso. Duang dasa. Ian madak duang dasa pah. Sing masih balik modal. Ih, tawang li duang dasa itu kan baru mesuang kleneng uli bungkus nih onen mau mantrau. Baru pijat promosi ada leto. Oh. Online sekan baru mesuang cang kleneng cang aturine cang kopi jajo aja sangat terbe karyo di Rajapati. Cangerti. Man Ci mesuang kleneng 1.800.000 kan aing kobahan itu. Oh, bang keletak kleneng lekak lah kae. Bengketak. Potong dewa ratu kleneng jero mangku makanya. Nih Bang Soroh ini. Apa? Sesari Soroh. Sesari Soroh. Duang dasa Wangso. Lekat ini lebihin. Pasti nambah 2 kali lipat lebih. Metakon sangat terbe karyo. Kengken ya sang jero mangku apa kerana jero mangku durung mau Banten anu tegung. Yang tadi bencangurin kapening cai, itu cang ngomong per-peran kan. Zaman subuh zaman globalisasi. Oh zaman subuh modern. Cang ke Prajapati ngabo pario nunggak nu ben 3 bulan. Yang tadi peneang sesari getah nangko. Oh getah nangko? Engket. Oh sekat. Luwung sekat tali. Cocok asan tawar menawar. Ih baru cang man sesari seket tawang beli. Kengkean sih. Baru jemak cang kleneng klek teng dereng. Hiu monu gerah mendadak cang sap mantrau. Oh, wih sap sih cang mantrau. Ulian cang inget kredit kur cang ben 2 bulan onden mau bayar. Oh ngalah kur ben 2 bulan. Oh. Si mangku apa? Demennya dia kolektor pantas mau di malu rumah Ci ada motor tenget itu. Motor apa? Motor yang paling ditakuti di seluruh dunia. Motor apa tuh? Bukan Harley Davidson. Man? Bukan CBR. Apa tuh? Bukan Ninja. Honda Repo. Tuh dia kolektor ini Timor. Wah gitu sing. Coba lantas gitu biar metakon sangat lebih karyo. Adi jero mangku liunan lebihan gaya. Jero mangku sebenarnya bisa memantra apa tidak gitu. Kanti jengah nih nggak gaya. Cang masih jengah beli. Jengah lantas cai itu. Nah kini nyenggung bang cang solusi. Bangnya lancar mantra nih. Mekejang sastro kalpasuang. Wih. Solusi ini sesari cepal wayang. Wih. Kemampuan wayang nih. Oh iya nak wayang keken. Wih, tak sap. Tak
Satak tali. Masuk harian mangku. Yang subuh satak tali cang sekan mau mantra. Sekan Prajani. Mantra wani sebuah metadam ben burbur pesuang. Wih. Tabuh telu pesu. Tabuh telu pesu. Tabuh pesik pesu. Tabuh pesik pesu. Lembu mangan dukut pesu. Wih, kalau nangan masih kenan. Kolontar kusumo dewo pesu. Wih, sangkul putih masih pesu. Sing dading sapli. Apa tuh? Anggo dupo paling gede di Malu. Aduh, angin gelinus. Keras angin nih. Limpun ada pocah. Awang beli. Marut terus ngidam cang memantut telung jam. Nak lingsir subuh puput cang nu mantro. Man besadak tali ya. Oh, menyesuaikan ongkos dengan kemampuan. Maronotin cang sari satak tali amah dupo bolong rugi cang tadi mang. Sangkal cang orang sebuah dongeng lu cet plang. Lah sadak tali. Angkare yen irago dari mangku. Apa arti pemangku? Artin pemangku nih. Pemangku. Pastiko pasti. Oh sekan artine. Mang. Linggih sang yang iswara mumah kangin warnane putih. Oh aksara nih sang yang iswara mang. Bener. Ada di triaksara dari mangon itu. Kukuh tekening sesano widi. Sekan kalengan lanang sodar maning medadi mangkau. Angkare subuh dadi mangku pangsing ulian gara-gara cara kasus tiang mikirang sesari ngiring jero mangku las caryo ngaturang ayah. Kewalo kene masih beli. Ngeken. Pangsing mangku kan ongkone las caryo irago sane ngaturang masih ngerti. Bener. Ada pidap-dap tani mangku medrewe uko. Isu botawang awak kal tadi mangkau. Do magenap jamak gae. Do magenap jamak gae. Sekan yang melajah kuling awal. Benah. Ngalih bojiwane sekan-sekan. Benah. Baka pakein ke kape. Buka pain ke kape. Mangku apa ke kape? Nak konen tadi mangkau. Pidan. Artinya yang jen keltawang ada dari mangku, do nyemak gaya ane len-len. Oh, do nyemak gaya len-len. Konen dari mangku tuh. Oh. Sangkala do nyemak gaya ke kape. Benar. Dia stun kape namping tongos mancing. Akale kewas saja dari mangku. Ngandeng nak bajang kaden memitero. Bener. Ritat kalau irago pemangku melinggi sedang ngantep. Ado telepon ngangkat telepon kadena bisnis. Kadena bisnis. Angkal nak pegawai mangku tuh pegawai paling kewah. Nak saro onyang jabatan strategis tuh nak saro nyuun bebek muani sing itu. Benar. Munyi nana aliu. Ane bakat thai spalau. Aluh sing adau. Benar. Kewah kan bakat. Kewah. Kewah lo tuh bukan menjadi masalah untuk ngaturang kaya. Adi bisa beli ngomong gitu. Man. Semangat jelemo nih. Nih sebuah agat penyobangan dari mangku. Maksud beli nih? Daripada dari tukang kendang. Apa jelek dari tukang kendang? Toleh nak goban tukang kendang. Ya nalih subuh galang lampuna selam kotot kulit nih. Artin tukang kendang kurang perawatan. Dong honor ci satu tau. Asing ngangon ci perawatan. Nyen rawat itu. Sajo. Jangan heran nepukin gelang tukang kendang. Kengken gelang itu. Benahnya yang di kulit beli aja cang silver ngenah di tu abu-abu ngenah. Wih, artinya gelang-gelang buak. Tapi sing kengken. Sud ngomong irekam aja yo. Do toleh. Viral nyen rago. Oh, anggo gerio gablokan aja mangku dalang disingin ngai masalah. Viral dasang alih HDI. Oh. Wih, kewah. Kewah.